On réagira ça, je suis monsieur expliqué. La leçon d'aujourd'hui sera consacrée aux élèves de la 3e année, après peut-être التلاميذ ديال ثالثة إعدادي عام. Deuxièmement, هو الهضم, la digestion. الهضم يبدأ بالفم. La digestion commence par une digestion au niveau de la bouche. L'amidon, النشا يتحول, se transforme en présence de l'amylase salivaire بوجود النشواز أو النشواز اللعابي en présence بوجود دائما الماء وفي درجة حرارة 37 37 degrés. L'amidon plus l'amylase salivaire qui est une enzyme sécrétée par les glandes salivaires. Donc, les glandes salivaires vont sécréter de la salive qui contient au nom l'amylase salivaire. إذا الغدد اللعابية تفرز اللعاب الذي يحتوي بالإضافة إلى الماء والأملاح المعدنية يحتوي على النشواز اللعابي وهو انزيم. C'est une enzyme qui va dégrader l'amidon. هي انزيم ستحول النشا إلى maltose. Un sucre maltose, c'est un sucre réducteur simple maltose زائد النشواز اللعابي لم يقع فيها اي تغيير. هذا الانزيم تفعل هذه وتسرع عمل التفكيك بوجود دائما الماء في درجة حرارة 37. Donc l'amidon en présence de l'amylase salivaire va être dégradé, va être coupé, va être قطع وغادي نحصلوا على ce qu'on appelle maltase. C'est un sucre réducteur simple plus amylase salivaire. Donc 37 degrés, c'est très important. 37 درجة. علاش؟ لأن أغلبية الأنزيم تكون la plupart des enzymes sont très actives à 37 degrés. الأنزيمات كيكون فعالة في درجة حرارة 37 اللي هي درجة حرارة الجسم. الآن au niveau de la bouche, على مستوى la bouche, على مستوى الفم، التفاعل الكيميائي الذي وقع c'est une réaction chimique هو la transformation de l'amidon en maltose en présence de l'amylase salivaire à une température 37 en présence de l'eau. إذا النشا زائد النشواز اللعابي يتحول إلى maltose وفي درجة حرارة 37. إذا au niveau de la bouche, il y a deux actions. Une action mécanique exercée par les dents, et la langue, et une action chimique exercée par la salive, surtout l'enzyme, l'amylase salivaire. إذا على مستوى الفم لدينا هضم ميكانيكي وهضم كيميائي. الهضم الميكانيكي بواسطة الأسنان واللسان الذي يخلط الأغذية، ثم الهضم الكيميائي بواسطة الأنزيم النوعي. C'est une enzyme spécifique, ça veut dire uniquement spécifique pour l'amidon, خاصة بالأمidon. اش قلنا؟ أميلاز أو نشواز اللعابي خاصة بالنشا. الآن سننتقل إلى الهضم على مستوى المعدة. إذا المعدة عضو مهم جدا. إذا على مستوى المعدة عندما نقوم بأكل أغذية فإنها تمر من المريء إلى المعدة. عندما تصل إلى المعدة هناك إفرازات السكر gastrique، إفرازات معدية. من بين هذه الإفرازات هناك أنزيم مهم وهو البروتياز رقم 1 أو البيبسين، زائد كذلك إفراز حمض الكلوريديك. إذا على مستوى المعدة يتم إفراز au niveau de l'estomac il y a sécrétion du sucre gastrique qui contient deux éléments très importants, la pepsine, protéase numéro 1 et l'acide chlorhydrique.
On sait que la pepsine ne fonctionne que dans un milieu acide. C'est pourquoi on a toujours présence de l'acide chlorhydrique. البيبسين أو البروتياز رقم جوج هي أنزيم تقوم بتفكيك البروتينات أو البروتيدات اللي غنشوفوا الفرق بين البروتيدات والبروتينات فيما بعد إلى عديد البيبتيد حسب المعادلة التالية أو التفاعل التالي. إذا لدينا على مستوى المعدة لدينا البروتييد بلس البروتياز 1 ou bien la pepsine en présence de l'acide chlorhydrique à une température de 37 degrés, on a formation de ce qu'on appelle des polypeptides plus protéase 1 ou bien la pepsine. Donc على مستوى المعدة لدينا البروتينات نكتبوها هنا بروتينات أو البروتيدات زائد البروتياز رقم 1 أو البيبسين في درجة حرارة دائما 37 بوجود حمض الكلوريدريك HCl. سنحصل على تفكيك البروتينات إلى عديد البيبتيد زائد البروتياز واحد بروتياز رقم 1 أو البيبسين. إذا هذا التفاعل هذا كنلاحظوا بأن البروتينات تتفك أو البروتيدات تهضم بواسطة أنزيم نوعي خاص يسمى البروتياز 1 أو البيبسين بوجود الحمض الكلوريدريك والماء ودرجة حرارة 37 ويتحول إلى عديد البيبتيد. البروتيدات جزيئات غنشوفوا تتكون من وحدات خاصة غنشوفوها من بعد. لدينا بروتين عندما يتعرض إلى تأثير البروتياز فإنه يهضم يتفكك ونحصل على جزيئات تسمى عديدة البيبتيد. يعني جزيئات مفككة تسمى عديدة البيبتيد بوليبيبتيد. بالنسبة للنشوات نلاحظ بأن النشا يتكون من سلسلة طويلة جدا من الجليكوز. إذا عندما يتعرض إلى تأثير النشوات اللعابي فإنه يهضم ونحصل على جزيئتين مرتبطتين من الجليكوز وبالتالي فالمالتوز هذا المالتوز هو جزيئتين من الجليكوز بينما النشا هو جزيئان من الجليكوز وهذا الشيء غادي نشرحوه في الدروس اللاحقة إن شاء الله. إذا فيما يخص الفم رأينا بأن الفم هناك هضم لاميدون نشا لاميدون. على مستوى المعدة البروتيدات تتحول إلى عديد البيبتيد بوجود البروتياز. الآن سننتقل إلى الإثناء عشرين. الديودينوم هو هذا الجزء اللي كنشوفوه هنا ديال المائي الدقيق، جزء من الماء الدقيق يتسمى الديودينوم الاثناء عشرين تتم فيه عملية الهضم. إذا لدينا المالتوز يعني المالتوز جزيئتين من الجليكوز جزيئتين من السداسي نصف سداسي الجليكوز نصف سداسي. إذا مالتوز جليكوز جزيئتين من الجليكوز هو المالتوز بوجود مالتاز وهو أنزيم نوعي خاص بقطع المالتاز ويحوله إلى جليكوز. إذا المالتوز زائد المالتاز في درجة حرارة 37 أعطينا الجليكوز زائد المالتاز. Donc le maltose plus le maltase qui est une enzyme spécifique pour maltose en présence de l'eau à une température de 35 degrés va se décomposer, va se dégrader en glucose. Donc en allant de l'amidon au maltose, c'est une digestion partielle, incomplète. Mais en allant du maltose vers le glucose, c'est une digestion complète, finie. Donc
c'est un produit fini. On a un produit fini ici. On va voir son nom après. Pour les protéides, on a les protéides qui ne sont pas digérées au niveau de l'estomac, vont être digérées, vont être coupées par une deuxième protéase, qui s'appelle protéase de la trypsine, qui existe au niveau de duodénum, qui va donner des polypeptides plus protéase 2. Donc, les protéines qui ne sont pas dégradées au niveau de l'estomac seront dégradées au niveau du duodénum. الأغذية البروتيدات التي لم تهضم على مستوى المعدة سيتم هضمها لاحقا بواسطة أنزيم آخر يسمى البروتياز رقم 2 أو تريبسين على مستوى الاثناء عشري. الاثناء عشري هو هذا الجزء البسيط الصغير في الماء بداية الماء الدقيق. إذا المعدة نلاحظ بأن المعدة مرتبطة بالإثناء الماء الدقيق. إذا بداية الماء الدقيق ماء الدقيق بداية الماء الدقيق تسمى الاثناء عشري الديودينوم. على مستوى يتم البروتيدات بروتين إلى بوليبيبتيد. هذا البوليبيبتيد en présence plus polypeptidase à fois, peptidase, une enzyme spécifique pour les peptides, à une température 35 en présence de l'eau, va donner des acides aminés, des acides aminés plus ahmad aminia plus peptidase. Donc, les polypeptides, le passage du protéide au polypeptide, c'est une digestion partielle incomplète. De polypeptide plus peptidase pour donner des acides aminés, c'est une digestion complète. Donc, nous avons un produit fini. Un produit fini qui est des acides. Donc, le glucose, acides aminés, ce sont des produits finis de la digestion. On va voir leur nom après. Donc, les peptides plus peptidase en présence de l'eau et une température va donner des acides aminés plus peptidase. Au niveau du duodénum, il y a des sécrétions de la vésicule biliaire. La vésicule biliaire, comme vous voyez, c'est un petit sac qui contient de la bile, الصفراء. المرارة تفرز مادة تسمى الصفراء لبيل تنتج est sécrétée par le foie et emmagasinée dans la vésicule biliaire. Cette vésicule biliaire a l'action d'émulsifier les lipides. Donc les lipides الدهنيات بوجود الصفراء والدهنيات فإن الدهنيات نقوم بخلط الزيت مع الماء ونحصل على مستحلل يتغير لونه إلى لون أبيض يشبه الحليب ونتحدث عن مستحلل emulsification. Donc تجربة بسيطة جدا يمكن أخذ قنينة نضع فيها قليل من الزيت والماء نقوم بتحريكها جيدا ونلاحظ أن الماء المخلط مع الماء يصبح ذو لون أبيض يشبه الحليب ونتحدث عن مستحلل. إذا ما هو دور quel est le rôle de la bile? Bon, nous savons que les molécules des lipides, les grandes molécules des lipides, sont assemblées entre eux. جزيئات الدهنيات كيتجمعوا بيناتهم. Lorsqu'on ajoute de la bile, يعني عندما نضع الصفراء فإن هذه الجزيئات تتفرق و sont séparés وبالتالي ils seront très faciles à digérer et à couper. Donc عندما تتفرق عندما تتشتت بواسطة الصفراء فإن الدهنيات تصبح سهلة الهضم ويمكن هضمها بكل سهولة. الآن سننتقل إلى فقرة كيف سنشرح
الدهنيات سنبدأ السي عمران وغادي نرجعوا نرجعوا للدرس ديالنا. Nous avons parlé de la digestion des lipides qui se font au niveau duodénal. هذو الدهنيات يتم على مستوى الإثناء العشري. الدهنيات زائد ليباز بوجود الصفراء في درجة حرارة 37 بوجود الماء يهضم إلى حمض دهني زائد جليسيرول زائد ليباز. دونك يتم تفكيك الدهنيات تتكون من جزيئتين حمض دهني وجليسيرول. عندما تتعرض إلى الليباز ماذا يفعل؟ يفكك هذه الجزيئة إلى ماذا؟ إلى حمض دهني وجليسيرول. حين عندنا جزيئتين، عندنا الدهنيات هما هذو. في اليوم كيكون الدهنيات مجتمعة. عندما تتعرض إلى الصفراء تتشتت وتتفرق، وبالتالي تتدخل الليباز تفكك الدهنيات إلى ماذا؟ إلى حمض دهني وجليسيرول، وبذلك نحصل على هضم كلي للدهنيات. Donc, les lipides en présence de la ville et lipase qui est enzyme spécifique pour les lipides, dans une température de 35 en présence de l'eau, va donner des acides gras plus du glycérol plus lipase. Donc, on va résumer la digestion au niveau de la bouche. L'amidon se transforme en maltose. C'est une digestion partielle. على مستوى الفم النشا يتحول إلى مالتوز وهو هضم جزئي، باقي ما تهضم. يعني اش قلنا في المالتوز؟ المالتوز هو جزيئة ثانية من الجليكوز. حنا علاش كنقلبوا على الجليكوز؟ إذا هذا مالتوز، سي دو مالتوز. باقي ما il n'est pas encore digéré complètement، une digestion complète. Donc ماذا سيقع المالتوز؟ سيهضم بواسطة المالتاز ويعطينا الجليكوز. إذا على مستوى الفم لا يتحول الجليكوز عفوا يتحول النشا إلى مالتوز فقط. على مستوى المعدة هناك هضم واحد، البروتيدات تتحول إلى عديد البيبتيد. على مستوى المعدة nous avons au niveau de l'estomac la digestion partielle des protéides. Les protéides sont digérées en polypeptides en présence du protéase 1 bien la pepsine. Au niveau du duodénum, on a digestion complète de tous les aliments. L'amidon qui n'a pas été digéré au niveau de la bouche, on va avoir de l'amylase pancréatique au niveau du pancréas. Donc le pancréas va sécréter de l'amylase qui va digérer l'amidon en maltose. اش قلنا؟ على كلينا النشا ما تهضمش، وهذه كنديروها كاملين، كناكلوا الخبز كنشربوا الحسوه ولا الكسكو كنصرفوه ما كيتهضمش. دونك عندما يصل الى الاثناء عشري سيجد اميلاز، سيجد نشواز بنكرياسي، النشواز اخر متخصص في هضم النشا، وبذلك سيتحول النشا في الاثناء عشري إلى مالتوز بواسطة النشواز. إذا كاين جوج نشواز، كاين نشواز اللعابي يفرز من طرف الغدد اللعابية، ونشواز بنكرياسي يفرز من طرف البنكرياس. Donc il y a deux amylases. L'amylase pancréatique sécrétée par le pancréas et l'amylase salivaire sécrétée par les glandes salivaires. Au niveau de duodénum, يعني على مستوى الاثناء عشري، le maltose va se digérer, va se transformer en glucose. Les protéides vont donner des polypeptides. Donc, deux
protéase. Protéase au niveau de l'estomac, protéase 1, la pepsine, qui nécessite la présence de HCl, على مستوى المعدة. كاين واحد الانزيم سميتو البروتياز رقم 1 البيبسين، لا بدا من وجود الحمض. إذا ما كانش حمض الكلوريدريك في وسط قاعد حمضي بي اتش اسيد ما كتخدمش لا بيبسين. على مستوى الاثناء عشري هناك بروتياز رقم 2 يفرز في هذه البلاصه هذه، وبالتالي يقوم بهذا ما تبقى من البروتينات التي لم تهضم في المعده. Au niveau du duodénum, il y a des sécrétions de protéase numéro 2, la trypsine, qui va digérer les aliments, les protéines qui ne sont pas digérés au niveau de l'estomac. Au niveau du duodénum, les polypeptides en présence de peptidase vont donner des acides aminés. Les lipides seront digérés en acides gras et glycérol au niveau du duodénum. Donc on voit que le duodénum c'est une partie intestinale très importante au niveau duquel la majeure partie de la digestion se déroule. كنشوفوا بأن هذا 12 هذا جزء بسيط هو من بين الأعضاء الأكثر مهمة في جسم الإنسان، لأن في هذا البلاصة في هذا الجزء هذا يتم هضم عدد كبير من الأغذية التي لم تهضم سواء في المعدة أو الفم. لأن هذا الجزء تفرز فيه إفرازات البنكرياس، تفرز فيها إفرازات المرارة، تفرز فيها إفرازات معوية. إذا هنا تلتقي 3 إفرازات، إفرازات مرارية، إفرازات بنكرياسية، وإفرازات معدة دقيق. Donc le sucre pancréatique, intestinal et labile. Au niveau du duodénum, c'est une partie très importante pour se dire la digestion de tous les aliments. Il y a des sécrétions, à ce niveau-là, des sécrétions du duodénum lui-même, de pancréas et de la bile. Donc résumons un peu. Après la digestion, qui est une transformation des molécules de grande taille en molécules microscopiques, ces molécules-là qui sont digérées finalement, une digestion finale, s'appellent les nutriments. Donc en allant d'aliments, en arrivant aux nutriments, qui sont des éléments simples, digérés, microscopiques, le glucose, issu de la digestion de l'amidon et de glycée, les acides aminés issus de la digestion complète des protéines, les acides gras et le glycérol issu de la digestion des lipides. Donc, ces éléments-là sont les résultats de la digestion. L'eau, les sels minéraux et les vitamines, ainsi que les fibres, ne sont pas digérés. Ce sont des aliments simples qui ne subissent pas la digestion. الأغذية ننطلق من الأغذية ونحصل على مواد القيد. ما هي مواد القيد؟ لدينا الجليكوز الناتج عن هضم كلي للسكريات، الأسيد الأميني الأحماض الأمينية الناتجة عن هضم كلي للبروتينات، الأحماض الدهنية والغليسيرول الناتجة عن هضم الدهنيات. هذا 1 2 3 4 ديال الجزيئات اللي هي ما يسمى بنواتج الهضم. إذا أضفنا إليها الماء والأملاح que la digestion se fait au niveau de la bouche, au niveau de l'estomac, au niveau du duodénum. شفنا الدرس لأن الهضم يتم على مستوى الفم، على مستوى المعدة الدقيق، على مستوى المعدة، على مستوى المعدة الدقيق. أين في المعدة الدقيق؟ على مستوى الاثنى عشري. إذا الدرس المقبل إن شاء الله سنتحدث حول الامتصاص. رأينا الهضم بعجلة. Nous avons vu la digestion brièvement. On va voir l'absorption intestinale dans la prochaine leçon, Inch'Allah. Wa shukran. إذا